Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang manfaat kencur dan merica atau lada untuk burung perkutut kesayangan kita. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, comment, share video di bawah ini semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Manfaat kencur dan merica untuk membuat perkutut rajin bunyi ataupun rajin manggung Ada banyak sekali bahan-bahan herbal yang berasal dari tumbuh-tumbuhan Dan rempah-rempah yang ada di sekitar kita yang dapat kita manfaatkan sebagai jamu untuk perkutut Agar kondisinya selalu fit dan rajin berbunyi atau rajin manggung atau gacor Tanaman yang dapat dijadikan jamu untuk perkutut diantaranya adalah kencur dan merica Khasiat kencur untuk perkutut antara lain adalah menyehatkan perkutut, melarutkan lendir atau dahak pada tenggorokan burung perkutut, menyembuhkan radang tenggorokan pada burung perkutut, dan melonggarkan rongga pernafasan dan menguatkan nafas burung perkutut dan menguatkan pita suara untuk burung perkutut. Itulah manfaat e, kencur dan ada beberapa cara untuk memberikan kencur pada perkutut antara lain dilolohkan langsung. E, bisa kupas kulit kencur terlebih dahulu lalu potong kencur sebesar kacang hijau kemudian nolokkan pada perkutut sebanyak 2-3 butir setiap tiga hari sekali atau seminggu sekali bisa dibuat juga untuk minuman uh, Antara lain adalah dengan cara kupas kulit kencur kemudian diparut dan dicampur Air lalu direbus setelah air matang angkat dan saring Airnya lalu dinginkan terlebih dahulu. Setelah air dingin, bisa diberikan sebagai air minum untuk perkutut. Dan selain itu, khasiat lada atau merica untuk burung perkutut, antara lain adalah: satu, meningkatkan stamina dan daya tahan tubuh burung perkutut; kedua, bisa melancarkan peredaran darah; dan ketiga, meningkatkan metabolisme tubuh perkutut; keempat, menghangatkan tubuh perkutut. Kelima, bisa meningkatkan birahi burung perkutut. Keenam, bisa membuka perkutut, membuat perkutut lebih rajin manggung, atau rajin berbunyi, atau lebih cepat gacor. Adapun pemberian lada atau merica pada burung perkutut bisa diberikan dari mulai perkutut berusia muda atau sampai dewasa, dengan porsi pemberian harus disesuaikan dengan umur perkutut pemberian untuk umur 1 sampai dengan 3 bulan berikan merica satu butir setiap dua hari sekali. Untuk umur 3 sampai 7 bulan berikan 2 sampai 3 butir uh, setiap dua uh, hari sekali atau seminggu sekali. Umur 7 bulan ke atas atau dewasa berikan 5 butir merica seminggu sekali atau 3 butir merica. Manfaat kencur lada, terasi, daun saga untuk perkutut khasiat kencur buat burung perkutut fungsi dan khasiat kencur untuk perkutut adalah satu menyehatkan perkutut kedua mengangkat lendir atau dahak pada burung perkutut ketiga menghilangkan radang tenggorokan pada burung perkutut keempat bisa melonggarkan rongga nafas dan menguatkan nafas pada burung perkutut kelima menguatkan pita suara pada burung perkutut Adapun cara atau metode pemberian kencur pada perkutut adalah beberapa cara. Ada beberapa cara. Kesatu dengan cara dilolohkan langsung pada burung perkutut yaitu dengan cara ambil kencur dan kupas kulitnya lalu kita ambil dalamnya dan dibuat potongan sebesar biji kacang hijau dan berikan pada burung perkutut kita sebanyak dua sampai dengan tiga biji di setiap tiga hari sampai seminggu sekali. Adapun yang dilolohkan pasti akan ditemukan dua kejadian. Antara lain adalah kencur yang dilolohkan langsung ditelan dan dicerna, dan ada yang ditelan tapi jarak beberapa jam akan dimuntahkan kembali. Yang kedua, dengan cara kencur dibuat air minum untuk burung perkutut, yaitu dengan cara ambil kencur dan dikupas, dan diparut lalu dicampur air dan direbus. Setelah matang, saring, saringlah air tersebut dan dinginkan. Setelah dingin, bisa dibuat air minum perkutut kita. Semuanya ini hasil pembelajaran uh, di. Uh, sosial sosial media dan teman teman uh, kung mania selama uh, sejarah dan salam kung mania seni nusantara untuk para kung mania pastilah menginginkan perkutut kesayangan kita bisa sehat rajin manggung rajin bunyi dan mudah dalam uh, mengoptimalkan produksinya dan semoga bisa saja semoga saja bisa mendapat uh, yang diinginkan oleh hukum mania Adapun pemberian merica pada perkutut kita bisa diberikan dari mulai sejak dini dan sampai dewasa dan berikut umur perkutut yang sudah bisa diberikan terapi merica umur satu bulan sampai dengan tiga bulan berikan merica satu butir per dua hari sekali umur tiga bulan sampai tujuh bulan berikan 2-3 butir per tiga hari sekali untuk tujuh bulan ke atas atau dewasa berikan lima butir seminggu sekali Adapun tujuan ataupun manfaat merica buat berkutut antara lain adalah satu meningkatkan stamina dan kekebalan tubuh burung berkutut, kedua mengencerkan darah, ketiga meningkatkan metabolisme burung berkutut, keempat menghangatkan badan burung berkutut, kelima meningkatkan birahi dan produksi burung berkutut, keenam membuat gacor atau rajin manggung burung berkutut. Semoga saja bermanfaat. Selamat mencoba bila berkenan. Semoga. Uh, tidak luput dari rawatan-rawatan harian yang konsisten tentang pengembunan dan penjemuran cara perawatan burung perkutut untuk mempercepat birahi dan buka suara atau manggung sekedar masukkan bila berkenan satu minggu pertama berikanlah daun saga yang diambil daunnya terus dipelintir-pelintir sampai lembek sampai lunak baru dilolohkan ke perkutut kesayangan kita sebanyak 3 sampai dengan 4 butir sebesar kacang hijau khasiatnya untuk menjernihkan suara. Kedua, minggu kedua berikanlah terasi ataupun daun katuk yang sama dibuat bulatan sebesar kacang hijau, 3 sampai dengan 4 butir atau untuk mempercepat birahi burung perkutut. Ketiga, minggu ketiga berikanlah kencur yang dipotong kecil-kecil sebesar kacang hijau, berikan 3 sampai dengan 4 butir atau untuk ke kekebalan dalam menjernihkan suara. Keempat, atau minggu keempat, berikanlah minyak ikan dan undur-undur. Untuk minyak ikan, berikanlah satu butir saja. Untuk undur-undur, bisa diberikan 3 sampai dengan empat ekor. Atau, untuk kekebalan tubuh dan menebalkan pita suara atau suara burung. Kelima, untuk kategori perkutut putih, menur menurut pengalaman saya pribadi, memang potensi birahinya lebih harus sabar atau menunggu atau lambat semoga dengan cara perawatan tersebut bisa membantu dalam perkutut cepat buka suara cepat manggung atau cepat ngeplong atau lawong atau untuk perkutut putih mayoritas suara kristal atau kecil tapi bila bisa suara ngebas berarti dapat bonus dari perkutut tersebut atau burung perkutut tersebut keenam untuk rutinitas bila dilakukan per dua bulan sekali maksudnya bila satu bulan sudah kita full berikan untuk bulan berikutnya ditahan dulu Baru bulan berikutnya, baru dilakukan lagi. Bisa diberhentikan bila menurut kita sudah gacor atau rajin manggung. Ketujuh, semuanya ini saya tulis dan saya jalani, atau saya praktekkan selama hasil pembelajaran di media sosial maupun dari teman-teman terdekat. Burung merupakan salah satu binatang yang sangat beragam, banyak jenis burung di dunia uh, ini, bahkan di Indonesia memiliki hampir... 10 jenis burung Burung biasanya dijadikan binatang peliharaan bagi mereka yang menyukai atau mencintai burung perkutut tersebut Sama halnya seperti kucing, burung pun dapat dijadikan sebagai binatang peliharaan bagi mereka yang hobi dan cinta akan binatang terutama burung untuk itu bagi para pecinta burung perkutut Tentu harus tahu makanan-makanan yang memiliki banyak khasiat untuk burung Adapun salah satu dari berbagai makanan yang baik untuk burung perkutut adalah merica, atau lada, fungsinya adalah uh, melancarkan peredaran darah. Yang kedua, bisa menghangatkan tubuh. Yang ketiga, membuat perkutut menjadi rajin. Ketiga, uh, membuat perkutut menjadi rajin dan bisa meningkatkan kekebalan tubuh. Selain itu, juga bisa uh, meningkatkan stamina. Keenam, bisa meningkatkan metabolisme tubuh lebih baik. Dan ketujuh. Menjadikan birahi perkutut bisa meningkat, dan yang lainnya. Pada dasarnya, burung pun seperti manusia; ia memiliki darah untuk kehidupan, sehingga burung pun memerlukan berbagai ramuan untuk membuat peredaran darah menjadi lancar. Dengan lancarnya peredaran darah burung perkutut pada burung, tentu akan membuat burung menjadi tampak lebih sehat. Layaknya seperti manusia, burung pun merupakan makhluk hidup di mana ia juga merasakan rasa panas dan rasa dingin. Oleh karena itu, merica ini sangat efektif pula jika dimanfaatkan untuk menghangatkan tubuh burung perkutut. Cara yang dapat dilakukan untuk menghangatkan burung perkutut dengan merica ini pun sangat mudah. Ketiga, membuat perkutut menjadi rajin bunyi. Beberapa pemelihara burung tentu mem memiliki tujuan mengapa ia memelihara burung tak terkecuali mereka yang memelihara burung perkutut tentu ia mengingatkan burungnya selalu terus-menerus manggung karena suaranya yang merdu sehingga sangat enak untuk didengar adakalanya burung menjadi malas untuk manggung dan burung pun menjadi tidak manggung namun tidak perlu khawatir karena dengan adanya merica ini dapat membantu burung perkutut menjadi rajin berbunyi manfaat tak terduga dari merica atau lada untuk kesehatan burung perkutut salah satunya adalah merica ternyata dapat digunakan untuk mengatasi dan memperkuat kekebalan tubuh pada burung perkutut. Hal ini tentu akan membuat burung perkutut lebih sehat dan lebih lama untuk bertahan hidup daripada burung perkutut yang tidak memiliki kekebalan tubuh atau yang tidak menggunakan lada ataupun merica. Selain menjaga kekebalan tubuh yang baik, manfaat dari merica adalah ia mampu untuk mengatasi dan menambah stamina bagi burung perkutut. Yang mengkonsumsi merica tersebut untuk menambah stamina, metabolisme tubuh sangat dibutuhkan oleh burung perkutut dan bahkan semua makhluk hidup membutuhkannya. Metabolisme tubuh yang baik agar tidak mudah terserang penyakit, agar tidak mudah stres. Oleh karena itu, salah satu yang harus dilakukan untuk menjaga metabolisme tubuh adalah dengan cara memberikan burung yang Anda pelihara dengan lada atau merica, karena merica sangat efektif untuk menambah birahi e, burung perkutut. Memang selain manusia, hubungan seksual hampir dilakukan oleh semua makhluk hidup, terutama burung perkutut. Tak terkecuali burung perkutut, maka dari itu bagi burung perlu pula diberikan merica atau lada agar fisik dan mentalnya menjadi kuat dan melakukan hubungan seksual lebih uh, rutin ataupun uh, lebih birahi. Itulah tujuh manfaat merica untuk burung perkutut kesehatan yang perlu diketahui bagi Anda para pecinta burung perkutut tentu wajib mengetahui manfaat merica atau lada bagi burung perkutut. Karena dengan mengetahui manfaat merica bagi burung akan membantu menjaga kesehatan burung perkutut apalagi pengetahuan tersebut dapat diaplikasikan dengan baik dalam perawatan burung sehari-hari antaranya penjemuran, pengembunan dan perawatan sehari-hari yang baik. Demikianlah ulasan-ulasan dari saya Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua Salam Pungmania, salam jabat erat, salam silaturahmi, salam persahabatan, salam sukses selalu untuk Anda semua Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua Dan tak lupa saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh